Cosa? Cosa? Vieni qua! Uuuuh! Crolla il faro! Crolla il faro ragazzi! Oddio sta facendo trollare tutto! Il faro tutto! Ma no! Ma sei un danno! No! Mi sei bloccato! Cioè! Talmente sta facendo danni che mi lagga tutto il server! Chi è? Oddio! Oh ragazzi! Ha tirato una trappanata in mezzo alle chiappe! Ma mi ha malato! Verrà centrato bene! Quindi mi preoccuperei! Talalala! Talalala! Oddio no! Che cosa c'è? Ha caduto la buca! Cosa è successo? Attenzione! No! No! Che c***o! Cos'è? Che c'è? No! 15 uomini mi vedi sul pennone IUDO No, don't let me do it No Why don't you leave me here I don't give him I don't give him No I'm going to go Oh, mierda Oh, mierda